Ya Hayyu ya Qayyum, udjaaliye wo mhono mtukufu, udjo upartage video ya kheri inu bo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu umharamishe mhono wahahe no mndro wa jahannama. Mnyezi Mungu umharamishe mihono yahahe na haina ndrongo za uharamu ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu ye mndru ikao ngudjo partage video ya kheri inu bo Mnyezi Mungu, umtowe matsozi ya furaha na raha, yadjihundre pvo yasa sijidani bo Mnyezi Mungu yatsongo uhushukuria, hapvo ya ukana ngudjo mhakikisha ze tabiri zahahe, yaka udo ufikiri ukana pvala ngizo impossible, umonese kun fayakuni haho ya Rabbal Alamin. Umzililiye na haina ndrongo za ukana zimtriye hamu na huzuni, duniani na akhira. Ika nge harumwa tabu na mashaka bo Mnyezi Mungu, umtowe harumwa ze tabu na mashaka yalo nizo, hapvo ya ukana ngudjo kaenda partage ndrongo za kheri, ili zende zawaswili maisilamu wa kheri, ba mkinisha ukana ngapvo wandru ikao ngwaenshi harumwa jahannama ya dunia, ngwao harumwa problème shiwu na djana, kwatsudjuwa umakinifu wa roho ufanya hindri na umakinifu wa akili ufanya hindri ni, yadjende yake sibabu ye mndru uwo yaone video inu, Mnyezi Mungu yadjaaliye video inu imdjiye harumwa miyo yahahe ya Rabbal Alamin, pvo nge bo Mnyezi Mungu, mtowe matsozi ya furaha na raha, yadjihundre pvo yasa sijidani yatsongo uhushukuria ya Rabbal Alamin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Ngasina sujet muhimu ndrongoo kabisa usiku wa leo. Namwomba Mnyezi Mungu ukana we wadjaaliwa ikao ngo nangaliyo, wodjo renga omhono mtukufu wahaho uwo, upartage video inu, ili waswili wandru wendji, wende wahundre mradi, ba mkinisha ukana ze ndrongoo ridjo kauzamba pvanu, ngapvo wandru ikao ngwazienshiyo, udje ukene wewe nde sibabu, wadjo hwangaliya wadjikome wa maruhe, wazidishe maarifa, hau yeka zinu rizamba pvanu wakauzidjuwa, wadiwaza, wazishelee, kakwadja kauzidjuwa, wasome ndrongoo za nyumeni, idje uke we nde sibabu, uhundre ze adjiri izo no utukufu uwo, hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la huzisa kwezi watukufu. Ye ngapvo mwanadamu harumwa uhayati unu yastahiki, mndru ya perde haina ndrongoo itsoka uyontsi harumwa uhayati unu hasibabu ndaye? Ye ngapvo mwanadamu harumwa uhayati unu yastahiki, mndru ya perde haina ndjema zilio harumwa uhayati unu, ni hasibabu nde mwanadamu uwo? Wo mwono ushindo umagine harumwa ye roho yahaho iyo. Ye ngapvo mwanadamu harumwa uhayati unu, ikao yeka humperde, hau hahuperde, hadjo yenshi harumwa jahannama ya dunia, hadjo yenshi harumwa jahannama ya dunia harumwa uhayati unu? Ngapvo. Ye ngapvo wanadamu ikao ngwadjo ndjia harumwa uhayati wahaho, warudi tsena warohe? Ye ngapvo wanadamu ikao ngwadjo ubakishwa harumwa uhayati wahaho hata ye dunia idje ihime? Ye ngapvo wanadamu ikao ngwadjo ndjia harumwa uhayati wahaho, rahwandza, rakudjandza ngwadjo uroha, rawandza, rakwadjandza ngwadjo uroha? Ngwao. Apvo ngamfikiri ukana nyontsi pia, haina mndru ngena majawabu yahahe, ne maelezo yahahe. Ena rindjia harumwa sujet bo watukufu. Ngofikiri nayi, tsena ngofikiri nayi, eka ngofikiri ukana haina mwanadamu yandjia harumwa uhayati wahaho, wo hadja yabakishe daima. Wo hadja yabaki, kamna uparo mana, wala kamna uparo vurana, wala kuna uparo mrantsi, wala kana uparo hurantsi. Ngofikiri nayi, ekana ngofikiri ukana haina mndru ikao nge harumwa uhayati wahaho, ngomwandzo, ngomhishimu, ngomstehi, ngomtazo haina ajali itsoka uyontsi. Yaani kutsina mba ndrongoo wadjo shinda umfanyie, ili umhifadhwi, ili umwandze, ili yaparise umakinifu roho, watsidjo mfanyia, ngufikiri ukana kapvwe mndru uwo izo ndrabo kadjadjo paro hurantsi harumwa uhayati unu. Hauwa we pvaho, mndru ikao nguhandzo, nge tayari yafanye haina mba ndrongoo itsoka uyontsi, nye hufurahishe, ne ili yahutaze ajali, ne ili yahuhifadhwi, ne ili yahwandze, yahunike mastehi, adabu, yahupvilile haina mba ndrongoo itsoka uyontsi, ufikiri ukana mndru ola, kana uparo roha harumwa uhayati wahaho, kana uparo hurantsi. Izo ndrongoo za ndrabo, izo mengoni mwa ze sibabu ikao wendji wahatru waremwao ni wade wa AVC. Ngwaremwao ni wade wa AVC. Watsongo uvubama. Zabari, ngukonda ina mndru. mumwandzo, kumhishimu, ze ndrongoo pia tout va bien. Mwanadamu ola hantsi harumwa ye hati harenge furaha yahe yontsi pia, haifungatsana ni mdru ola. Hayeye hantsi ukana mdru ola, impossible, idje ike usiku miongoni mwa usiku, ya mrentsi. Hau ye mdru ola, namna yeye wahe ya mwandzao, namna ya mhishimu, namna ya mstehiu, idje ike harenga usiku, yadjo henda hata yende ya mrentsi. Halafu ye ngena mafikira la ka izo tsi ndrongoo ikao ngazidjo ka uparo mkinishiha, nge hama wo uhayati unu ne dunia inu, ngendao ho ushindzi ne matamani yahahe. Halafu wakati idjo uhundra ukana mdru ola, hadja hamrantsi, amreme koshi, ye mdru ola ngutsongo djihundra pvo yaremwa ni AVC, ya vubama. Katsuhundra tso hamba. Hamba, ba, zindrongoo ikao haparo katsa zifikiri. Yeye ngena ukana pvanu hunu mbepvoni. Yeye harumwa nkili yahahe, hantsi ukana hunu mbepvoni. Mbepvoni, yapvo haina udjo hudja pvo hasa hadja. Kapvatsi djidjo ka uparo roha. Yo nde namna yeye hantsi harumwa nkili yahahe. Na izo tsi kweli. Izo tsi kweli. Ngapvo grupu ndraru harumwa uhayati unu za wanadamu. Ngapvo wanadamu ikao kwana uparo ndjia harumwa uhayati wahaho, hata ye mbada kumi dje ivuzilwa. Kwana uparo ndjia harumwa uhayati wahaho. Ngapvo wadjo undjia, warudi tsena warohe. Wadjo undjia, miezi mili, miraru, mine, mitsanu, mwaha, maha mili. Allahu aalam. Omuhimu ngwadjo uparo roha. Ngapvo wadjo undjia, watsodjo paro roha. Wala wadjo ka undjia warohe, ya wewe ngo watowo, ya wowo wadjo udjitowa. Ngwadjo uroha harumwa uhayati wahaho wa hurentsi, rahwandza, rahudjandza. Ra ngawe radhi, rakutsi radhi. Ra ngawe na warenda, rakutsi na warenda. Ye, dati saibiri, yapvo basi. Wendo zao. Ra ngawe radhi, rakutsi radhi, ngwadjo henda zao. Ye dati saibiri, yapvo ngwadjo henda zao. Baisho kutsina hata warenda. Ngapvo wadjo uroha, nda wanu grupu wanu wa wanu ravumbwa wanu tsena. Ngapvo wadjo uroha harumwa uhayati wahaho. Watsina mba maelezo itsoka uyontsi. Watsina mba explication itsoka uyontsi. Ba, wotsu uroha ili none zao. Ngapvo wadjo uroha ha adabu na mastehi. Ngapvo wadjo uroha ha ndrongoo za madjagala. Ndrongoo utsongo na kaunu mwaidjo. Tsi ndrongoo za ukana zike sibabu mathalani wandru wamane. Tsi ndrongoo za kana za tumba mpaka ukana zinu, nde zadjo ka sibabu wandru wawaswili pvanu amanda pvanu. Sha, yeye haka utsaha pvanu ya zingare, ili ya pvire ya rohe. Ngapvo yadjo uroha, sha mpaka huta ajali, mpaka hukaza ndrabo, mpaka hukaza kunobi, mpaka hutsuwe nguo, mpaka hahutsimbia gali, ni amba ukana na mndru mwenye utsimbia mndru gali, yetso dhuba yeye waye. Ngapvo wanadamu wa heli iyo. Ngapvo wanu ikao, wadjo hudja, kwana uparo roha harumwa uhayati wahaho. Naam, ngapvo ubabandrana, ngapvo uka umavu mwelewano, ngapvo uka umavu ubabandrana nkili, umuhimu, pvotso ndo parihaniha ndzia na maslaha za ukana wandru wabakishane pvwadzima, wandru wahundre solution. Sha, kwana uparo roha harumwa uhayati wahaho. Halafu, wo mswiba, nde mndru ikao katsufikiri ze grupu ndraru zinu. Katsufikiri ze grupu ndraru zinu. Sha yeye, hahantsi ukana, haina mwanadamu udjo ka upvira harumwa uhayati wahahe, yapvo wo mwanadamu ikao ngudjo yabakishe, yapvo wo ngudjo yabakishe pvwatsina mwiso. Kana ka uparo roha harumwa uhayati wahahe. Na izo ndrongoo za ndrabo. Izo ndrongoo za ndrabo. Halafu wo mswiba ngodjo parisa mndru ikao, ze sentiments zahahe, zo zindji rahana ankili, yarenge ye mahaba yahahe, ne roho yahahe, yaifungatsane na mwanadamu, yaihentsi ukana, woyi nde furaha yahangu. Pvwatsi naye, yapvo uhayati unu kotsina mradi. Pvwatsi naye, yapvo ntsina uyenshi. Pvwatsi naye, ntsina uona ze neema Mnyezi Mngu yanika zontsi pia, ntsina uziona na mradi. Eka handru harumwa uhayati wahangu, yapvo basi. Eka rimana, yapvo basi, basi, basi. Urengo uhayati wahahe, yaufungatsane na mndru. Na mkinisha ukana mndru ola, wala nda wala wandru ikao, ramba ukana, nda wala wandru ikao, wakaudja wapvire ndzia. Halafu ngorengo uhayati wahahe, yaufungatsane na wala wandru mapvirana ndzia, idje, yadje yamreme koshi, hau yeye waye yamreme koshi, hau yadje wamane pvala, yadje yaremwa ni AVC, yandjie harumwa problème shihu na djana. Halafu, kapvatsi mwanadamu uko uyenshi nayi harumwa uhayati unu, hau mwanadamu ikao, ye uyenshi harumwa jahannama ya dunia, hama mwanadamu ikao, harenge ye furaha yahahe, haifungatsana na mndru itsoka uyontsi. Hahantsi ukana wo uhayati unu, wo uhima hasibabu ya mwanadamu. Na izo tsi kweli. Wo uhayati unu, woka uhimi hasibabu ya mwanadamu tsoka uyontsi. Wo uhayati unu, woka uhimi hasibabu ya shiumbe sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itsoka uyontsi, izo ndrongoo za ndrabo. Wala kapvatsi mndru harumwa uhayati unu yastahiki mndru yadjiharamishe, hau yadjizililiye ze ndjema zilio harumwa uhayati unu, hasibabu mwanadamu itsoka uyontsi. Wala kapvatsi mndru harumwa uhayati unu yastahiki mndru yaperde ze ndrongoo ndjema zilio harumwa uhayati unu zontsi pia, hasibabu ndaye. Ye mwanadamu wo kaya, katsi. Yeka hakaya, ika pvala hado kaya, bahi mwanadamu wo yeka uhastahiki uperde ze ndrongoo zindjema zilio harumwa uhayati unu zontsi pia hasibabu ndaye. Uperde haina mba ndrongoo ndjema harumwa uhayati unu hasibabu ndaye. Kadjadjoka radhi nafsi moya yahe yeye waye, yahuone uyenshi harumwa tabu na mashaka hasibabu ndaye. Uyenshi ha hamu na huzuni hasibabu ndaye. Uyenshi harumwa jahannama ya dunia hasibabu ndaye. Uhonde ye mizi hasibabu ndaye. Uheusiziwa umavu wa ankili hasibabu ndaye. Uheusiziwa umavu roho hasibabu ndaye. Kakudjo uhayati unu wona ladha hindri, wofanana hindri, hasibabu ndaye. Kadjadjo paro ka radhi yakene muo, yakene muo yake hai, yahuone uyenshi harumwa tabu na mashaka, eke mwanadamu wo hado kaya, sha ye mwanadamu wo katsi. Yapvo, utsiperde uhayati wahaho hasibabu ya mwanadamu itsoka uyontsi. Utsiziye ye furaha yahaho hasibabu ya mwanadamu itsoka uyontsi. Ba ra hwandza, ra kudjandza, ngapvo wanadamu walio harumwa uhayati wahaho uwo, maudu, ndo ushao, ndo mwezi ujao, la 2023, wadjo uro harumwa uhayati wahaho wende zaho. Wadjo hurantsi, hau wewe uwarantsi, hau wadjire problème, haina mndru yarenge mba ndzia yahahe. Ra ngawe radhi, ra kutsi radhi. Bali ngapvo ikao, ntsudjo namba ukana wo wapeu, hau wona roho, na namba ukana roho za mawe, kwadjana mba santima, wadjo uro harumwa uhayati wahaho, wahurumiliye ye silaha ndziro premier, ikao mndru irumiliye adui, hau mndru hairumiliye mndru ikao hahurende mbi, za tumba mpaka ikao hushindwa ne roho kutsina hata swibira. Eyo ndaye. Ngapvo mndru ikao nguro harumwa uhayati wahaho, ngudjo hambia, adabu na mastehi. Ngudjo hambia, kana utsodji, roha heli namna ili. Sha ngapvo mndru uhadisi, ahambie ka désolé, ba mi ngamna ngondzi hangu nende zangu. Ngapvo ikao ngudjo roha, pvwatsina mba explication itsoka uyontsi. Pvwatsina mba ile maelezo itsoka uyontsi. Ngawena warenda, kutsina warenda. Ngudjo roha, bye bye. Waho wewe, eka we mndru ikao ye ankili yahaho ngiyo ntsashi, eze santima zaho ngizo zindji rahana ankili yahaho, ngo ufu harumwa jahannama, ipvanu mi tsirende, ipvanu mi tsifanya, pvanu mi tsimrende djao, pvanu mi tsife ndjao, na namrumio wo mdji, na nife ndjao, na nife ndjao, na nife ndjao. La, yo tsi muhimu ya ukana mndru hadjitowa harumwa uhayati wahaho, ya ukana wowe ngawena warenda, izo tsi kweli. Izo tsi kweli, wala iyo tsi tafsiri ya ukana wewe kudja mstahiki, wala iyo tsi tafsiri ya ukana wewe kudja lingana naye, izo ndrongoo za ndrabo, wala iyo tsi tafsiri ya ukana wewe kudjaka ushinda wamwandza, izo ndrongoo za ndrabo. Sha iyo tafsiri ya ukana, yeka pvala yeye, haka hende haparisa mndru yaka umwandza hama ndawe, hende haparisa mndru mwema hama ndawe, hende haparisa mndru yaka humsikini hama ndawe, hende haparisa mndru ikao haka humtaza ajali hama ndawe, hende haka uparisa mndru ikao haka umwandza hama ndawe, hende haparisa mndru ikao haka umfanyia irumbi hama ndawe, hatsodjo mfanyilia izo ya hufanyilia. Yo nde tafsiri yapvo. Sha iyo tsi tafsiri ya ukana wewe ngawena warenda, eka ngawena warenda, yeye mwanadamu yalona doze la imani, hau yadjua unyanya, hau wandzani, hau kisilamu, hau mba ubinadamu, hadjo hambia ha adabu na mastehi. Hadjo kantsi mhadisi ka ngapvo problème, djau na djau na djau, c'est désolé, djau na djau. Yo hambisha, sha wola, wikao nguhurumile silaha ila kamrurumile adui, ngutsongo hupandoni, ngutsongo huona ukana, yaani, adui, yeka na problème ndaye naye, hau mndru adjina hamrende naye, Ngudjo mwambia, wabambandrane, ka désolé, mi ngamdjo harumwa uheto waho, nende zangu, narenge ndziya hangu, nende zangu. Ngudjo mwambia. Sha wewe, ikao kaufanya ufasi babu ndaye, humwandza, humhishimu, humstehi, humnika wakati wahaho, husana humtaza ajali, wo humbilila ze sentiments zahahe. Ngono kana wewe tsi mdru ika hustahiki, mba explication itsoka uyontsi. Wone isha zila mngazidja kwamba ukana, hari kairi ulatsa mapesa, rana ulatsa makalima. Halafu yeye ngono ukana, wewe tsi mdru ika hustahiki, ndorenga wakati wahangu, nilatsa makalima. Wewe mdru akana nremvu za bure. Yapvo mimi, ntsina besoin ukana ndolatsa mvu za bure, kairi, ntsorenge mba ndziya hangu nende zangu. Ngutsorenge mba ndziya hangu nende zangu. Ngudjo hufanya heli iyo. Pvaho wewe, ngo ufo, uyenshi harumwa jahannama, pvanu mi ngamina narenda, pvanu ngapvo problème djao, hana mashiku mdjifikira mafikira shiuna djana. La, izo ndrabo, yetsi muhimu ya ukana pvo wewe ngawena warenda, sha eshelea zila rambilwa ukana, makati, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye utowa mdru harumwa uhayati wahaho, ili ya uhifadhwi na ajali, ikao idjo mkinisha eka udo kanda wene mdru ola, idjo kayi uhundru, he mahaba yahaho na Mnyezi Mungu, hau ngawena ndrongo waifanya Mnyezi Mungu yalo radhi nawe, Mnyezi Mungu yahutaza wo ajali. Mnyezi Mungu yahutaza wo ajali. Makati Mnyezi Mungu, ye utowa wandru harumwa uhayati wahaho, ili ya uhifadhwi. Mnyezi Mungu djo kana, kuna kaushinda mathalan udjirenge décision hosoni mwa wandru wala. He sentiment yahaho, ne she irumbi shahaho, ne mahaba yahaho, ne ubinadamu wahaho. Pvahe Mnyezi Mungu ono kana ngurenge décision nguwatowa harumwa uhayati wahaho. Yapvo, mdru kado djita mbahura mpera mpentsa, no djita hitswa shahura, hasibabu ya ukana, wandru ikao, Mnyezi Mungu hawatowa harumwa uhayati wahaho, ili ya uhifadhwi surtout, ndeka ngodji amini ukana, kutsina warenda. Ndeka ngodji amini ukana, kudja mdhulumu. Ndeka ngodji amini ukana, kudja mpwasheo. Ndeka ngodji amini ukana, kudja mrenda nayi. Ndeka ngodji amini ukana, kudja mfanya mba ndrongo ika hustahiki, ndrongo hama nda zinu. Yapvo, mdru ridhi, ne mitihani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pvatsu wangereza wamba ukana mdru kado hafiliha, na wandru ikao Mnyezi Mungu hawatowa, harumwa uhayati wahaho. Ukana, Mnyezi Mungu wahaishiya mirongozi hosoni mwa wandru wala wewe watsuzishiya. Mnyezi Mungu wahaono ndrongo hosoni mwa wandru wala wewe watsuziona. Mnyezi Mungu ngudjuo ze ndrongo zilo ho miyoni mwaho wandru wala wewe utsuzidjuwa, mdru kado kana hamu sha, mdru amba alhamdulillahi, kudjifanya bila, wo muhimu, ngodji amini ukana wewe, kudja dhulumu mdru, kudja renda mdru nayi, kudja pva mdru sheo, kudja fanya ndrongo za ukana, hustahiki, ukentsi udo djipaswa she hitswa, no djita mbahura mpera mpentsa. Sha ho kana, ngo ukontsi, ufe na hamu na huzuni, udjite mbahura mpera mpentsa, na mafikira shiwina djana, ndrongo, la, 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 utsizifanye mkana baraka, amini ukana, wallahi, eka hakana kheri nawe, kadjadjo ka harumwa uhayati wahaho. Eka haka mwafaka nawe, kadjadjo ka harumwa uhayati wahaho. Mnyezi Mungu wade udjuo ye wa kheri nawe. Mnyezi Mungu wade udjuo ye wa mwafaka nawe. Idjo kiri ke mdru ola hado ka harumwa uhayati wahaho, uyake sibabu, wende wahundrwa ni ajali ika kudja paro kantsi waifikiri. Eke mdru ola hado ka harumwa uhayati wahaho, yake sibabu, wende wandji mroni. Wewe kuna kauparo zidjuo. Apvo nge wo muhimu wewe, ndo ukana, urenge ze ndrongo zahaho, uzinyike Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utsahe maghfira, utsahe tauba, utsahe msamaha usoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uamini ukana we shiumbe, mwanadamu makosa, kapvatsi mwanadamu yakamili harumwa uhayati unu, udjangalie relation yahaho na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba Mnyezi Mungu ngudjo hwereya wa kheri raha nawo. Ngwadjo udja wendji wa kheri wa mana raha nawo. Muhimu wewe, rengeza ye relation yahaho na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uamini ukana Mnyezi Mungu wo kadja paro renda nayi. Mnyezi Mungu wo kadja paro tsauliya mdru nayi. Amini ukana izo Mnyezi Mungu yahutsunguliya, izo nde zilo na mwafaka nawe. Izo Mnyezi Mungu yahutsunguliya, izo nde zilo na kheri pvo wawe djo. Makati Mnyezi Mungu udjo kana mdru woyi, eka hado ka harumwa uhayati wahaho, ze hamu ne ze huzuni zidjo kaya zindji. Ze hamu ne ze huzuni zidjo tumba mpaka. Kudja Kudjadjo djuwa ladha ya ho uhayati unu ufanana hindrini. Kudjadjo djuwa ladha ya ho uhayati unu ngodjo ka huiparisa ndahupvi. Kudjadjo djuwa. Kudjadjo djuwa umakinifu wa roho ufanana hindrini. Umakinifu wa akili ufanana hindrini. Mnyezi Mungu, ye uwatowa harumwa uhayati wahaho, ili ya uhifadhwi. Ili yadjo udja na wakiri raha naye. Ili ya uhifadhwi na ajali idjo ka ihudjiri. Yapvo wewe, ndo uridhi ne mitihani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo uridhi ne kadha ne kudura ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo uamini ukana, uhayati unu, ngapvo wadja wapvire ndzia, yango somo nawo, yango somao nawe. Yango warenga expérience hosoni mwawe, yango renga expérience hosoni mwawo. Ngapvo wandru ikao wadja wabakisha harumwa uhayati unu. Yapvo utsirenge furaha yahaho, huifungatsana na mdru ikao hakaudja yapvire ndzia harumwa uhayati wahaho. Na mdru ikao hakaudja yapvire harumwa uhayati unu yadjatiye journée, yake mengoni mwa wandru ikao wauhentsiza mémoire harumwa uhayati wahaho. Ya mémoire ndjema, ya mémoire mbi. Wadje wauhentsize beshele harumwa uhayati wahaho. Ya beshele ya ndjema, ya beshele ya mbi. Halafu eka ngwandzo urenge ye furaha yaho, weifungatsane na mdru ikao hakaudja yapvire ili yahunike beshele harumwa uhayati wahaho. Iyo kazirendwa mkana baraka. Iyo tsi ankili ndjema mdru airumiao yapvo. Iyo tsi biswara mdru airumiao yapvo hata hata aswilan. Utsirenge furaha yahaho huifungatsana na mwanadamu itsoka uyontsi. Utsirenge furaha yahaho huifungatsana na mdru itsoka uyontsi. Amini kuamini, ngapvo usiku yadjo ukurantsi rahandza rakudjandza. Amini hauka kuamini, ngapvo usiku udjo humrantsi rahandza rakadjandza. Amini hauka kuamini, ngapvo usiku mdjo urantsana na mdru arantse mwananya. Ramwandza rakamdjandza. Ngapvo zidjo udjiri haina mdru arenge ndzia yahe. Apvo nge, yeka hurenge furaha yaho ifungatsana na mdru ukane mdru woyi, inde furaha yahangu, pvwatsina mdru woyi, yapvo bahi. Pvwatsina mdru woyi, ntsina mradi wa ukana nienshi harumwa uhayati unu. Pvwatsina mdru woyi, yapvo kairi nife. Pvwatsina mdru woyi, kairi ndjilise sumu. Pvwatsina mdru woyi, yapvo bahi. Ntsina kauparo parisa wa kairi raha naye. Pvwatsina mdru woyi, yapvo bahi, harumwa uhayati unu. Kapvatsi mdru wa kairi mwema, yako udjuwa mahaba, mwendza irumbi na santima, yadjo unsikini, yadjo unandza raha ne mdru woyi. Yapvo wamba ukana wewe, husa ngorengo réservation ya udjihentsiza uwade bwa AVC, wende wadjihentsize harumwa uhayati wahaho. Renga sha ifuba, wambe ukana, haina yandjia harumwa uhayati wahangu, haina yandjia harumwa roho yahangu, wahandjia harumwa roho yahangu. Na haina yandjia harumwa roho yahangu, yaritsena ya roha, wo hapviri ndzia ho matsoni hangu. Sha wola uliyo harumwa roho yahangu yaliyo, harumwa uhayati, wo nge harumwa roho yahangu bienvenue. Haina yandjia harumwa roho yahangu, bienvenue. Welcome, ndapvala wahengereza. Haina yandjia harumwa roho yahangu, yaritsena ya roha. Mille bienvenue, 1900 bienvenue, mille hoho bienvenue. Kapvatsi hata mba tabu, kapvatsi hata mba tabu. Ngofikiri nayi ka ngofikiri ukana, ye roho yahaho iyo, yo mbepvoni. Ngofikiri nayi, ngofikiri nayi tsena, ngofikiri nayi ukana ye roho yahaho iyo, yo mbepvoni. Yeka ngami harumwa roho yahaho, ngami ho rohoni haho, ngonifikiri, ngonihishimu, ngonandzo, ngonifilinge, ngonistehi, ngonandzise za kheri. Yaani ngami harumwa roho yahaho. Ngofikiri ukana pvo ngamwenshi mbepvoni. Yapvo ngamwenshi harumwa neema ikao ngiyo harumwa al-Firdausi al-A'la. Hau yeka wewe ngawe harumwa roho yahangu, ngamhufikiri, ngamhufilinge, ngamhuhishimu, ngamhustehi, ngamhandzo, ngamhutsani utaza ajali. Yapvo wewe ngoyenshi mbepvoni, ngoyenshi harumwa mbepvo, ngoyenshi harumwa neema ili harumwa Firdausi al-A'la. Hau wewe ona nya fulani, yaliyo harumwa roho ya nya fulani, yamwandzao, yamhishimu, yamstehiyo, yahifadhwishe ushahe, yambiliye ze santima zahe, yamonesa mahaba, ngofikiri ukana pvahe mdru ola, pvala ola nguyenshi harumwa mbepvo. Ola nguyenshi harumwa mbepvo ya dunia, ola nguyenshi harumwa neema, mengoni mwa ze neema zilo mbepvoni, ngofikiri nayi haukana ye roho yahangu inu, inu tsi mbepvo. Ye roho yahaho iyo, iyo tsi mbepvo. mbepvo. Ye roho ya nya fulani, yo tsi mbepvo. Wala ngofikiri nayi, tsena ngofikiri nayi, ka ngofikiri ukana, yeka tsi roha harumwa roho yahaho, kutsunifikiri, kutsunihishimu, kutsunistehi, kutsunandzeza kheri, kutsunifilinge, ukana hari yapvo pvo ntsu harumwa roho yaho, yapvo ngamyenshi harumwa jahannama ya dunia. Ye maesha katsuhenda, ntsuhula, ntsuhura, hasibabu ndawe. Ntsina nifikiri uka tsi ndawe. Ho swalani ntsuparisa khushu. Ye Kurani nsoma ntsuparisa khushu. Ye nuha ye tunu ntsuhura na mradi, hasibabu ndawe. Wala pvangu mimi ngamfikiri nayi, eka ngamfikiri ukana, eka kutsi harumwa roho yahangu, tsisa tsi hutowa rohoni hangu, nihintsi ukana kapvo wewe, ngoyenshi harumwa jahannama ya dunia. Yapvo wewe ngoyenshi harumwa fi saqar. Apvo wewe ngoyenshi harumwa saqar. Saqar, wo mengoni mwa ze place zo harumwa mdro jahannama. Hau nya fulani uyakana katsi harumwa roho ya nya fulani, yasa yamtowa harumwa roho yahahe yamdégage, yapvo mdru ola, nguyenshi harumwa jahannama ya dunia. Nguyenshi harumwa saqar. Yo place ilo harumwa mdro jahannama. Ngofikiri nayi haukana, ye roho, ze roho zahanyu izo, izo tsi mbepvo. Ze roho zahatru, zinu tsi mbepvo. Ze roho za wala, izo tsi mbepvo. Apvo nge, mtsirenge wandru ikao ngwandjiao harumwa ze roho zahanyu, mwahantsi ukana wo malaika. Wala mtsirenge wandru ikao, eka waroha harumwa ye ziri zaheze roho zahanyu, mwahantsi ukana wo mashetwani. La, mtsizifanye ndo kana baraka. Bo wakati unu pia, haina wandzo furaha ya daima, haina wandzo yaenshi harumwa roho ya mwanadamu ya daima, yatsuparo vundzwa muo, wala yatsuparo koswa, wala yatsuparo taabishiwa, wala mdru ola yatsuparo mrantsi, yapvo nge lazimu udomba dua upveze ufe. Wende mbepvoni mkana baraka, ba, izo ngizo mbepvoni. Ha, izo ngizo mbepvoni. Izo ngizo mbepvoni mkana baraka. Eka ngo yede namna wewe ufikiriwo. Eka ngo fikiri ukana pvala haina mdru ulo mahabani wandziwa, uhishimu pvala, ola nge harumwa neema mbepvoni. Izo ndrabo. Tsena ndrabo, tsena ndrabo, mdru kana baraka. Izo pia ngizo mbepvoni, sha kazitsi harumwa uhayati unu. Apvo nge, ekana ngowandzo mdru ikao, ngwandzo uke sûr 100% ukana, kana uparo hurantsi, kayi harumwa problème hata, kayi harumwa mashaka hata, na mkayi harumwa mbabadano hata, na mwake ndrongo hata, kana uparo hurantsi, yapvo kayiri ufe wende mbepvoni, ba iyo nde mahala ulo garanti, yo hata kapvatsi mbabadano, pia raha ndrovu, ye udjo ndjia harumwa uhayati wahaho, wahandjia, kana uparo roha. Sha harumwa uhayati unu, ba isho mdjo uyenshi maha djana, kinishiha maudu, umwaswili maha djana, maha djana wa shaiu, mane, maha mili, maha miraru, yo nde heli ya uhayati unu. Ye nukta muhimu, ndo kana baraka. Hapvaha inu sari, sana mbazinu. Apvo nge ketsubidi we mdru ika husa huono kana mdru woyi, woyi hasa haroha harumwa uhayati wahangu. Hasa hantowa harumwa uhayati wahahe. Katsutsaha nikende mi naye. Hanipva dingo, hanipva ndroni, na mi ntsina narenda. Ndjamdeya, ndjamhishimu, ndjamfedhehi, ndjarenga aibu zahe na ziraho pvondze, ndjamrazi bonko. Yaani ndjafanya mba ndrongo itsoka uyotsi. Hatsona kana nguro harumwa uhayati wahangu. Yapvo, yo tsi uhaki, wala tsi uyakini ya ukana, wandzo umdunge, wende wamsezenga, mzingareza nvu ukana, nandze, hishimu, ndo nipara, ndo nise mahaba, ndo nivirilia, la, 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 izo kazarendwa, izo kazambwa. Ngapvo ndrongo ikao zo kazidemandewa. Izo zo udjidja automatique. Izo zo udjidja pvwatsina handza ha mwanadamu. Izo zo udjidja pvwatsina handza ha mdru. Yao mahaba, yao mastehi, wo ukana haja na mdru. Ngamdjo huremia mfano ili welewe. Djana, o wakati mwakaya pvwadzima, ye uka ufanya contrat ndawe naye. Uka ufanya contrat kana, ngamwandzo udo nipara haina usiku. Ngamwandzo udo ndjua ikatsi ili hau ndjala. Ngamwandzo udo nambia makalima ya mahaba. Ngamwandzo udo nivirilia. Ngamwandzo udo ntunda. Ngamwandzo udo ntsesa. Ngamwandzo udo nipara haina usiku. Ngamwandzo udo letsa harumwa ze telefoni. Ngamwandzo udo ninka umakinifu wa ankili. Ngamwandzo udo ninka umakinifu wa roho. Ngamwandzo udo nelewa. Ngamwandzo udo niamrisha ze ndjema. Ngamwandzo udo niharaziza ze mbi. Ngamwandzo udo nelesha mahaba. Ngamwandzo nihisi ukana mimi nde mwanamshe mdzima ulio harumwa uhayati unu. Hau mimi nde mwanamme mdzima ulio harumwa uhayati unu. Uka ufanya contrat za heliyo. Mka msinyi fei. Heli nukanya contrat. Raha djandja harumwa uhayati waho. Kamdja sinya contrat. Haka uhandza, pvwatsina ukana wewe huzidemande. Haka uhonesa mahaba, Pvwatsina ukana wewe huzidemande. Ye mahaba yakauroha harumwa roho yahahe, pvwatsina hwandza hahe, yakaudja automatique. Hakauhustehi, pvwatsina hwandza hahe, pvwatsina hwandza haho. Zikauroha harumwa le djaufu la mola hahe. Hakauhuvirilia, pvwatsina hwandza hahe. Zikauroha harumwa le djaufu la mola hahe. Ye mastehi ne adabu no mbirila yakauhuvirilia, ne ze sentiments zahahe yakanazo hosoni mwawe, ukana bwabwa la place harumwa roho yahahe. Halafu, ukauparise mahaba yao automatiquement, pvwatsina hwandza hahe. Ukauparise mastehi yao yahahe hosoni mwawe, pvwatsina hwandza haho, pvwatsina hwandza hahe. Pvwatsina ukana wewe hudemande. Hakauhupara, mweleza harumwa ze telefoni, ihambia makalima mema, wekana problème umwambia, ye ukahama ila problème yahahe. He namna kohuhambia, yakohuhuvirilia. Weka harumwa mushkila, ye ukahama pvale de ulo harumwa mushkila. Ye huvirilia, ye hutunda, ye hunika umakinifu roho, ye hupara pvo tasi, pvo djioni, message, yeka kudja mwentsiza message. Izo ye uheya usiku. Wapvira usiku, eba mwadjo pvira usiku raha mwadja parana, izo ndrongo za ndrabo. Raha yadja hupara, wapvira ile, raha yadja mwentsiza mna message. Zo humtorturer roho, kadja kauparo zifanya hata de kinyume, hakauzifanya zontsi pia, yaani ukauyenshi mahaba ikao, Allah, Allah, ukaya harumwa furaha na raha. Izo wewe, tsi de wazidemande. Wala izo wewe, we tsi de wazitsaha. Wala izo yeye, tsi de yakaudjisa forcé yazifanye. Sha, zikauroha harumwa le djaufu la mola hahe, zikauhudjilia automatiquement, hapvo ya ukana, ukana bwabwa la place harumwa roho yahahe. Zikaya farudhu sha tsi suna, zikaudjitowa e namna ila. Yo de mana ikao, ye mahadisi yahaho, yakahumbalia, yakahumdjibia, le dji lahaho, likahumdjibia. Hakaulalesi wasibabu ndilo, yekana problème hahwishiya, yetsoka hama pvala hapvono, yende hendi yende namneka. Izo zontsi pia hapvaha inu zidja zibadiliha. He namna watsu demande izo, watsumwambia hwandze, watsumwambia uhishimu, watsumwambia do hupara, watsumwambia do hwentsiza message pvo tasi, watsumwambia ukana nge lazimu mno de tsari mwa ze telefoni, watsumwambia ukana nge lazimu, we mahaba yahangu yendo hudjibia, watsumwambia ukana nge lazimu do nambia makalima mahaba, zakaudjidja automatiquement pvwatsina hwandza hahe. Yo de namna ikao, kuna kauparo shinda, umzingare za nvu hapvaha inu, yatsa yahutowa harumwa roho yahahe, yatso huconsidérer, yatso hucalculer, umzingare za nvu yahwandze, umzingare za nvu ya uhishimu, umzingare za nvu ya hustehi, umzingare za nvu ya huvirililie, umzingare za nvu yakane sentiment yahaho, umzingare za nvu yahambie makalima ya mahaba, umzingare za nvu yahonese mahaba, umzingare za nvu yahuvirililie, umzingare za nvu ye mirongozi yahaho, au ya ido mbali, kuna kauparo shinda uzifanye. Impossible. Ndrabo tsena ndrabo. Wala ika humzingara za nvu, ngopariso mahaba, ngopariso na mastehi, ngopariso na makalima mema, ngopariso na uvirilizi hosoni mwahe, izo kazina kaulawa harumwa le djaufu la mola hahe. Izo ndrongo za ndrabo, yao hamba ukana, yao mare marahafu. Yao mare marahafu, yadjo kaudjapvo, udjo kaudja yarumie makalima mema yala, no mvirilizi wa ndrabo ula, ne mastehi ya ndrabo yao zabari, ili yatsodja uheza usiku, ili yatsodja mlolasa wakati, ili ya profite. Haukana, mahaba, yao ye udjidja, ra hwandza ha mdru, pvwatsina hwandza ha mdru. Mastehi nde heli kadhalika. Uvirilia mdru nde heli kadhalika. Ukana sentiment ya mdru nde heli kadhalika. Izo mdru kashinda djicontrôler. Izo mdru kashinda djicontrôler. Zo udjidja, rabwa mdru handza, ra mdru kadjandza. Zo uroha automatiquement. Sha zila za zingara ha nvu, izo hata zo kazina ladha. Izo hata zo kazina ladha. So zingara, mwandzani hapvo mwambie ka boshe, nambie ka ngonandzo, nambie ka je t'aime. Wahambie ka na je t'aime. Wana pura kana sentiment. Kena kwele yana hata mbali. Sha le kalima yalitowa ho rohoni hahe, pvwatsina ukana we humdemande, lona ladha. Mndru djibiwa, mndru furahi, sha la wa mzingara hamvu, kange lazimu, nambie ka je t'aime, nambie ka je t'aimerai, nambie kana si je dors, je ne suis pas à cause de toi, nambie kana ngonandzo, nambie kana mi udjisa, nambie kana ye bote ngedjisao, nambie kana mi mwema, nambie, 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 mzingara hamvu yeni hambie. Hadi yapvo zila ka dhwahiri, zila ze katsu hambia handza hahe, zila ngu hambia ni zikudjibie, sha za katsu za baho mwonenia, izo ko za baho mwonenia, izo kudo zi demande, izo we kudo zitsaha, izo we kudo zitsaha, izo zo hudja automatiquement, izo zo uroha watsina hwandza ha mndru, izo zo uroha ra mndru ngwandzo, ra mndru katsa, mndru katsuandza, ze sentiment izo zo upika mndru, mndru adjihundru wa mndru, mndru atsungu uzamba. Sha eka ngwandzo uzingare mndru ka, ni lazimu haina usiku ube ni pare motasi. Ube ni hitiza message motasi. Ube undjua kati funga mina mndru. Ube nambie makalima mahaba. Ube ni stehi. Ube ni fenja. La. Kuna uparo shinda uzingare mndru hamvu. Mndru shinda hadjizingara hamvu, hadjipvepve, handza mndru. Hadjipvepve, hahishimu mndru. Hadjipvepve, hakana sentiment za mndru. Sha ukana wewe, ngwandzo uzingare mndru hamvu ya hwandze. Ngwandzo uzingare mndru hamvu ya hupvirilie. Ngwandzo uzingare mndru hamvu yakane sentiment za haho. Ngwandzo uzingare mndru hamvu ya honese mahaba. Utsizifanye mkana baraka. Utsizifanye. Na izi ndrongoo zinu harumwa hatru unu. Zinu zo kazitsahwa. Zo kazitsahwa. Wala mndru kazinga, zo kazidja, zo mndru karesiwa hamvu. Mndru yazitekeleze. Ngawe hashiri ngodjuo ndro zinu hambiao. Kana zinu hambiao pvanu zinu ndeze kweli. Djana pvo yaka uhandza, zio kudja ka uzidemande, huka uziona, haka uhutamana zindru, ye hutamana makado, ye hupara, ye kakadja huishia Allah, Allah, ye hwera mna message yapvo kudja djibu, Allah, Allah, ngoma, problème shihula djana, mashaka shihula djana. Izo zontsi pia, zibadiliha, zibadiliha, pia zibadiliha. Halafu wewe ngwandzo ukana, ngwandzo mzingare hamvu, yazitekeleze, yaziredjeze. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo hata hata aswilan. Kuna ka uparo shinda uzingare mndru yadje na mahaba, na mvu, baisho hudje ne le bwara la mze pvidjayi. Baisho tsidji hufanyadje. Baisho tsidji hufanyadje mkana baraka. Baisho tsidji hufanyadje. Ngapvo wanadamu harumwa hatru unu. Wambo ukana ma, zo ama ndeze hawa, haura nde maingu, nde maingu. Ngotsudjua ukana we na ibada. Wotasi, harumwa hawa ndjema, mahaba, uwandzani, blagi, mwelewano, ani, ndrongoo za kheri, furaha na raha. Ani, mbepvo ya dunia, nda ile wapvo kuhamba, mbepvo ya dunia. Osho, djobo, djioni apvo wadhuhuri, habadiliha, habadiliha, bye, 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 bye. Kheri, inshallah. Mwandze pvanu tsirende. Pvanu zadjirinde. Pvanu tsi hudeya. Pvanu tsi hukosa. Pvanu amba tsi hupatsa inde. Tsirende. Bye, bye, habadi, bye, bye. Katso. Wallahi, ngapvo wanadamu heli. Ngapvo wanadamu wa heli, harumwa hatru unu ka ungari nyeshu. Ngwadjo ubadili hosoni mwawe. Watsina ukana ngawe na warenda. Watsina mbasiba. Bahi. Yende heli kwa yeto, nde comportement yahawo. Yende namna uwazoea. Wotsodjo ukana na wandru wabadili, watsina mwana, watsina mwana, watsina mwiso. Halafu, ngone comportement iyo. Halafu wandru hama nda wao. Wotsi mndru ukana ngodjo ka ushinda umrekebeshe. Hau ushinde wambe ukana ngo mzingaro hamvu yatsibadilihe. Hau ufe na hamu na huzuni sibabu nda ila tsi nde heli iyo. Wanike lazimu usome ze qualité za wanadamu. Nge lazimu usome ze qualité za wanadamu. Wanike tsonesa ukana eka hurantsi. Yapvo kuna uparisa wakairi hanayi. Yapvo ngofikiri nayi ngodhwani Mungu nayi. Uwo utsovu adabu, udhwani Mungu nayi. Kangofikiri ukana kapvo kweli hahurantsi. Ndapvo. Kuna uparo hundra wakairi raha nayi. Kuna uparo hundra udjo handza raha nayi. Ngofikiri nayi. Tsena ngofikiri nayi. Surtout nde eka ngodjo ukana we mndru ika Mwenyezi Mungu nge pvwadzima nawe. Ngodhulumiwa, ngorendwa nayi, ngosakaliwa, huswibiriya. Halafu ngawe ne mafikira yaho. Ngawe ne mafikira ukana we yerera pvanu apvo bahi, maesha ngadjo menyeha. Apvo bahi, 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 ntsina ukana mndru harumwa hatru unu. Yapvo wambo ukana, wo utsovu adabu, na ufikiri ya Mwenyezi Mungu nayi. Wanadamu nge lazimu mndru yakane uhodari, wa ukana ya maîtriser ze qualité za wanadamu wontsi pia, mndru atsodja hafu ha AVC, harumwa uhayati unu, hasibabu ya mndru itsoka ujontsi. Mndru yatsudjodja haremwa ni wade wa roho, harumwa uhayati unu, hasibabu mwanadamu itsoka ujontsi. Ngweremwa ni AVC, ngutsodjo nda ya parise mndru hadji, ngutsodjo nda renge mndru hadji. Wewe nde udjo uka shere, we uke yapvo. Ye maesha yahe ngayadjo henda. Wewe nde udjo uka pvo. Ngawe yapvo ngo ufuna hamu na huzuni neze hahe ngazendao. Yeye katsina hata problème. Yeye katsina hata problème. Katsina hata mushkil. Halafu wewe, ndo ukana ngoyenshi yapvo. Uyenshi harumwa jahannama dunia. Mafikira tsi una djana. Kutsuhula, kutsuhunwa, kutsina ufikiri, bayi, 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 neni. Urenge mndru mwatsi pvanu kabola. Wala, yeruha bala, bala, ba, bala, ba, hata ndransi yapvo ba. Tsina ka uporo, poro, sawa kiri hana. E dunia itinu seyisi. Nawe zahe ngazendeleao, e maesha yahe ngaendeleao. Ngutsongo uhutsesheya. Ngutsongo uhutsesheya. We, kweza he ngazendeleao. Kweza he ngazendeleao. Udje use kaburini yapvo, hasibabu nde mafikira ya maesha una djana ulo nayo yapvo. Udje udjidhulumu. Yapvo, hudjidhulumu bo mkana baraka. Yapvo hudjidhulumu. Tsi ndjema ye namna iyo. Tsi ndjema ye namna iyo hata, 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 hata aswilan. Kazirendwa. Wana ne roho. Fanya hata ya nkili ke nyindji rahana ze santima zahaho. Beke santima yahaho ngiyo nyindji rahana ya nkili. Wo mushkila. Wo mswiba. Yapvo ngotsodjo kaya djumwa uyenshi harumwa jahannama ya dunia. Ngotsodjo kaya djumwa uyenshi harumwa jahannama ya dunia. Kwe dunia inu kotso henda hushindzi na matamani hatru. Tsiwambiye ukana, ngapvo wandru wadjo undjia harumwa uhayati wahaho wa rohe, wa ra hwandza ra kudjaza, ra hwandza ra kudjaza, ra ngawe na urende ra kutsina warende, iyo nde helo kwaya. Halafu, ngawe tayari ukana apvo wena mndru djo ndjia harumwa uhayati wahaho, hadjipvuru hosoni mwawe, yapvo ndo ukana, uke apvo ufenda hamu na huzuni, apvo mi nge mi nana, ye pvanu mi tsirende, ye pvanu, badi tsika umwandza, badi tsimfanyia djao, badi tsindo mbiriliya, badi tsindo muhishimu, badi rika huishiliana, badi zo djana djana nde raparana, badi zo juzi nde radungana randa utembeya, badi juzi juzi nde yakana problème raka pvanu ra partager problème, rasaidiliana, ramakinishana ze roho, rasubirishana, bahi, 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 hatsodja habadiliha, ye pvanu tsirende, ntswelewa, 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 badi hatsoka uroha karidja kari hata ma problème tsoka uyontsi, nge pvanu zadjiri pvanu hiri, ye pvanu mi tsirende, yaani kuzuza mafikira shina djana, badi kutsina warenda, kutsina warenda, warenda, she dati idja, e dati idja, e dati isa ipviri, ula wakati ukana hasa hata, hasa hata hadja, hasa hadja hata journée, mwaha, maha mili, miraru, mine, yapvo basi. Bahi, na wala wandru kaura bo ukana ngapvo wandru harumwa uhayati wawo ukana ngwandjia harumwa uhayati wawo, wadje wa uhetsize besheleya, reka djema, reka bi. Halafu yeye hasa hadja hata journée, hauhetsiza le besheleya, hende zahe. Kutsina warenda, kutsina warenda bo mkana baraka. Kutsudjiamini. Kutsudjiamini. Ngodjuwa ka we mndru mnyenyekevu. Ngodjuwa kana wewe tsi mndru mtakabarifu. Eka ngawe na warenda, kutsodjona haya, wenda bo mtsahe samaha. Kutsodjona haya, bahi tsodjona bo mrumie, wa mrumie wandru wa mdji. Kutsodjona haya, wa ufanye tous les moyens, ili waparihane he masula. Sha ngodjiamini ukana kutsina warenda. Kutsina warenda. Djana, djana, djana usiku. Nde mwakapvo mwasakariha, amba ukana nguhandzo, amba ukana ngomwandzo, mwa blague, mwafendja, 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 mwafendja. Ba, tsodja, la dernière minute, ba, hadja badili. Ba, wende hidi. Na wala wandru amba ukana kama upepvo, upepvo, amade, made, maingo. Wakati maingo, watsongo na mvua, eta, mvua ina buyatia, watsina ula. Mvua ina nisena, la, ihe, watsina ula. Nde heli, nge wandru amanda wao. Mndru ngudjo ka uperdre uhayati wahe, ya sababu ndaye. Mndru ngudjo ka ufari, mndru ngudjo ka uremwa ni wade wa vesa sababu ndawo. Wo mushkila. Wo mushkila. Wo mswiba, tsena mswiba, ndo kana baraka. Ono, yenda zahe, ngapvo udja wa khairi hana bi idhnillah. Surtout, eka we mndru mwanda Uislamu ikao, ngodhwani Mnyezi Mungu ze ndjema. Eka na ngo amini ukana kutsina warenda. Eka ngodjiamini ukana kudja mdhulumu, kudja mpvashewo, kudja mfedhehi, kudja renga aibu zahe wazira ho pvondze. Ngodjiamini ukana huka umwangaliye namna mbapvi wadjailiwa. Huka ufanye mbapvi washinda ili yaka no umakinifu wa roho. Huka humbiriliya, huka ufanye haina zofanya. Mnyezi Mungu nde shahidi wahaho, na ne malaika nde mazahidi yahaho. Yapvo kana niya ndjema, udhwani Mnyezi Mungu ze ndjema ukana, ye hurantsi, Mnyezi Mungu ngudjo hunika wa khairi raha naye. Mnyezi Mungu ngudjo hunika wa khairi, naye ngudjo hunika umakinifu wa roho, naye ngudjo hunika umakinifu wa ankili. Yetsi nde mwinyi hunika umakinifu wa ankili, yalo sibabu hata pvahanu watsudjilisa sumu. Yuli, yani sibabu hata pvanu watsudjitowa ulemenguni. Heze mbi ne madjegele uyonao. He makalima mayi uyaonao. Ho utungu uonao. He mahana mayi uyenshia pvo tsongo wona tabu na mashaka. Tsi nani? Yapvo, ekana umswiba, ndeka wewe ngodhwani Mnyezi Mngu zembi. Wo ndo mushkila, ndeka ngodhwani Mnyezi Mngu nayi. Ngotsi ukana eka urantsi mana, kuna uporoporisa wa kheri raha naye. Kapvatsi yedja ye harumwa uhetu. Yani, uwo perfect na pvala pva Wangereza. Wo ndo mswiba. Wo ndo mswiba. Sha eka ngodjiamini ukana kudja dhulumu ye mwana wandru, kudja mrenda nayi, kudja msimbeze aibu na swiya, kudja bala aibu zahe wazira ho pvontsi, sha uka humhishimu, uka humharaza zembi, we mwamrisha ze ndjema, we mliliya, we kantsi mwe ze amri zahe, we fanye haina mbali uka hende kiasi yaho. Hatsi yaono ukana ka pvahanu sa huperime. Ha pvahanu sa huperime. Ha pvahanu sa huperime. Halafu pvanu ngwandzo ufe hama mna huzini. Hahuzililiya mahaba, uharamisha mahaba. Hauharamisha makalima mema. Katsuhupvirilia. Katsufanya mbano ngetsoka uyontsi. Lotsokane hutorture. Ngeyapvo nga nyamaha na maha. Nguono ukana ngoyenshi harumwa jahannama ya dunia. Ngoyenshi harumwa sakar. Sakar, wo ye place ila harumwa mdroni ya dunia. Ngoyenshi harumwa sakar ya dunia. Kasumhafilisha. Kasumtorture. Katsudjikomeya maruha. Ipvanu we iharende. Ipvanu zifanya. Pvanu ngamina nifanyao. Yene katsina hata katsina taba za tima yao. Halafu pvanga wana taramuka. Pvanu, ye ndrantsi yapvo ndo hufa. Ye ndrantsi yapvo bahi kapvana udja wakera haname. Pvanu bahi. Pvanu nde, wende mdzadze ho wana. Pvanu nde mbaba ho wana. Pvanu nde fitne, fitne, fitne. Uhayati unu, woka uhimi hasibabu ya mwanadamu itsoka uyontsi. Uhayati unu woka uhimi hasibabu mwanadamu itsoka uyontsi. Pvanu mwanadamu kwa kapvatsi mwanadamu harumwa uhayati unu, yaheya na hamu na huzuni ya daima. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Yenda zahe, ngodjo lila, mfumo, mifumo mili, mwezi, mwezi miraru, ngodjo redjeyi harumwa uhayati wahaho. Ngodjo redjeyi harumwa uhayati wahaho. Ngodjo redjeyi, yende heli, sontsi piya, sontsi piya. Mutsofiwa ni mbaba mndru, hawe mwana, hawe mdrumshe, hawe mdrume, mndru halili, mwezi, mfumo, mintsi undraru, nne, ntsanu, ba mndru apangwe makristo, mndru ando kaleza mwizo, mndru ombeleze du, nde heli uhayati. Kadhalika mndru itsoka uyontsi. Kapvatsi ndrongo harumwa uhayati unu itsona badala. Ye mndru tsona badala pvanu harumwa uhayati unu, wo mbaba haho na mdzadze haho. Sha mwandzani, mdrume, mdrumshe, fundi, jirani, mndru itsoka uyontsi, wenda zawo, Mnyezi Mungu utsodjo djana wakere raha nao. Surtout ndeka ngodjo amini ukana wewe kutsina warenda. Wotsodja badala. Mbaba haho, wende mndru eka hafa harumwa uhayati unu kakuna uparisa badala. Mdzadze haho kuna uparisa badala. Nde heli, nde heli harumwa uhayati. Sho ndo ngapvo piya ngapvo badala. Halafu mushkila pvanu, ye foti nkuu. Ngofikiri ukana pvala mwanadamu ihurantsi. Pvala ngurengwe mahaba yahaho ya bale nde zahe. Ngubaliwe ne roho yahaho ya bale nde zahe. Ngokotsi udolila. Hamu, huzuni, mbahura mpera mpentsa, ngohundjo bungu, hata ngodjo bungu ho nyileni. Djaona, djaona, djaona. Ndrabo. Harumwa hende zahe. Kadja baliya hata. Kadja baliya hata hwenda zahe. Mahaba yao kende zayo. Mahaba yo kende zayo. Ye mahaba yahaho, yao ngayo harumwa le shifuba shahaho isho. Ngayo yapvo kadja yabala henda hata pvahanu. Ye roho yahaho, ngawe niyo yapvo. Wedja wakaira naye, ngodjo mnika ye mahaba yahaho yao. Ngodjo nika yastahiki mahaba yahaho yao. Ye mahaba kadjenda zayo. Ye roho yahaho kadjenda zayo. Ngizo yapvo. Kadja bala hata pvahanu henda zayo. Kadja bala pvahanu henda tende zayo. Ye hende zayo marufu. Ye hende zayo marufu. Halafu utsilile. Wala, alhamdulillah, ngawe mnono. Ngawe mnono. Ze hamu ne ze huzuni zo ngazidjo henda zazo. Haki ukane hamu. Haukana wewe tsi nyama. Wewe tsi mnafiki. Uka umwandza haza kweli. Kudjitolea sababu ndaye. Kudjakana mahaba ya, kudjakana mahaba ya profi. Sha ukana mahaba ya kweli hosoni mwa. Il faut utabihe roho, ulile, na mbebe, sono, yeno normal, nde kiubinadamu, yende kiubinadamu. Sha ukana ngutsongozera ntsi yapvo, hamuna huzuni ya daima. Hamuna huzuni ya daima. Matsozi ya daima. La. La. Mwanadamu wa maduo, wakadja stahiki urohe doza la tsozi. Hasibabu ndaye. Kadja stahiki tsozi lahaho, hasibabu ndaye. Kadja stahiki. Halafu, Ye mahaba yahaho yao ngayo yapvo. Pvanu kapvatsi mndru ko udja harumwa hatru wahatru, yadje yarinike mahaba. Izo ndrongoo za ndrabo. Haina mwanadamu ngena mahaba. Hukana ridje ritsanganye harumwa hayati, ngaridjo ripartage. Ngamdjo nihunike yahangu, uninike yahaho. Uninike mbapvi, nihunike mbapvi. Yini hele uhayati. Sha tsi ukana pvala uka udja unisome mahaba, uninike mahaba. La, izo ndrongoo za ndrabo. Mnyezi Mungu hariumba haina mndru hatsumumba na mahaba. Hata zinyama pvo hana mahaba. Zinyama pia zihana mahaba. Ndo one simba, namna ya covid ya simba hama ndani. Pia hana mndru hana mahaba. Halafu nde heli hatru sontsi pia. Ngawe na mahaba, ngo partage na wala nyafula. Ngami na mahaba, ngam partage nde bila nyafula. Haina mndru ngo partage nde mwananya. Sha tsi ukana kabla udja harumwa hayati wahangu, hau tsindja harumwa hayati wahaho. Wala tsi pvala ndrongoo za nouveau. Tsidja, ngamniko, la, tsi ndrongoo za ndrabo. Izo ndrongoo za ndrabo, halafu ya hurantsi, utsike hama pvala, hahurantsi, harenge mahaba yaho yontsi pia nguya pvale nde zayo. Hau pvale ne roho pia ngwende zayo. Ba izo ndrabo, yao mafikira ibu na uswiya, na santima za peu, nde zihunikao heliyo, she mahaba, yao mahaba ikao kana uparo roha. Yao nga harumwa le djaufu la mola haho yao. Ho roha, ndeke roho, isa iroha. Ndeke roho, isa iroha. Bali hata maudu pvo dja wakayi raha naye. Ya hwanisa o mahaba raha naye. Ya uheshimu raha naye. Ya husehi raha naye. Ngodjo mtriple. Ngodjo monesa mema raha nao. Wewe inwesa nyafulani. Ngodjo monesa nyandzo hata na zila wazonesa nyafulani. Tsi wandza hao. Ngazidjo udjidja automatiquement. Ngazidjo uroha pvo tsina hwandza haho. Sha kana ngo kana toro l'amour. Toro l'amour la ukana. Pvanu e dunia inu. Initso hima. Hosoni mwa nyafulani. Nyafulani ye ndrantsi. Yapvo c'est fini. Ntsina mradi harumwa hayati unu. Nyafulani ye ndrantsi. Yapvo ngamwele nafe masikini. Nyafulani ye ndrantsi. Yapvo ntsina uparisa maesha. Nyafulani ye ndrantsi. Yapvo ntsina uparisa wakayi raha naye. Nyafulani ye ndrantsi. Yapvo ngamwendo naibishihe. Izo ndrongoo za ndrabo. Izo ndrongoo za ndrabo. Wala tsi ukana pvala haina mndru ya rantsiwa pvala ola ngena ya renda. Ha? Tsi ukana pvala haina mndru ya rantsiwa ola ngena ya renda. Hau la demu. Izo ndrongoo za ndrabo ngamfikiri unaye. Ngamfikiri unaye. Ngapvo ziumbe za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikao nguzandzo. Na pvala tsena rambilwa. Rambilwa ukana. Makati ka Mnyezi Mungu nguhandzo. Mnyezi Mungu handzo. Bahi ye uhutoleyo wandru ikao kwatsuhandza. Harumwa uhayati wahaho. Ngudjo ukana kuna kaushinda udjirenge décision. Ngudjo ukana kuna kaushinda watowe wewe harumwa uhayati wahaho. Bahi Mnyezi Mungu, uhurenge décision, hawatowa harumwa uhayati wahaho. Wala wandru ikao kwana kawandza. Kwana kawandza. Kwana kawandza. Au wadjo kauka djali haho. Shelezi la Mnyezi Mungu yahamba. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Hwenda ngamdjo huyenga ndrongoo hata. Ngamdjo utikiwa ni ndrongoo hata. Ngamdjo udjiliwa ni ndrongoo harumwa uhayati wahanyu. Ye roho ngedjo unkudiha. Ido vuwa mro. Ye matso yarendehe damu. Urohe matsozi ya damu. Hamu na huzuni. Nyafulani ngudjo hurantsi. Ukane hamu na huzuni pvala hata ulile, upunguze litiri 20 za damu. Uhisi ukana pvala dunia pvala bahi c'est fini. Pvala zindrongoo zila, ngazidjoka ukana kheri pvo wanyi djo. Ne pvala zindrongoo zila, ngazidjoka ukana kheri pvo wanyi djo. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Na hwenda ngamdjo handza ndrongoo hata, ngamdjo handza wandru wadjoka harumwa uhayati wahanyu, wende mavi, waise mwana muru, waidjao na djao na djao, ngodjo mwandza hata, nde pvale mndru ola, ngudjoka ukana ola nde adui wahaho. Ne mndru ola, ngudjoka ukana shila shari shahaho. Ne mndru ola, ngudjoka ukana ola, yaani kana kaukana kheri pvo wawe djo. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Na Mnyezi Mungu, waye nde udjuo, ye udjoka ukana kheri pvo wawe dju, ne yadjoka ukana shari pvo wawe dju, ne yangudjuwe udjoka ukana mwafaka pvo wawe dju, ne utsidjoka ukana mwafaka pvo wawe dju, وأنتم لا تعلمون, sha nyinyi wanadamu kamtsuzidjuwa. Watru si maisilamu. Ikao, si udhwani Mnyezi Mungu ze ndjema. Si waamini ukana haina izo Mnyezi Mungu yaritsungulia, izo nde zilo na kheri pvo wasi dju. Riamini ukana haina décision Mnyezi Mungu yarirengeya, Djo le zulu la mwafaka pvwasi djo. Haina yandji harumwa uhayati wahatru ya roha. Riamini ukana karitsina rarenda. Si hamba alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ntsudjuwa zadjo kazini hundru, eka tsi ndo kanda mi ne mndru ola. Ntsudjuwa zadjo kazini djihiriya, eke mndru ola hado ka pvwadzima mi naye. Mndru hamba alhamdulillah, mndru hashukuru Mungu. Apvo nge, mwanadamu ulo na imani, uamini Mungu, narenge i aya inu, yayitiye harumwa le djaufu la mola hahe, bayusha udjo uyandziha, wikaze harumwa mwango wa hondani hana kati udjo ndje udo yangaliya, haina wakati pvwadjo ndjiya mndru harumwa uhayati wahaho, haroha, weshelezi la Mnyezi Mungu yahamba, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Wenda ngamdjo hwibiwa na ndrongo hata, ngamdjo utokewa na ndrongo hata, neze ndrongo zila ngazidjo kauka na kheri pvwanyu dju. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Na wenda ngamdjo handza wandru hata, ngamdjo handza ndrongo hata, neze ndrongo zila wandru wala ngwadjo kauka ya ajali yahanyu. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Na Mnyezi Mungu wende udjuwa, ye udjo kauka mwafaka nawe, ne zidjo kauka na kheri nawe, ne zidjo kauka na shari nawe, ne udjo kauka ya shari pvwawe dju, sha nyinyi wanadamu kamtsuzidjuwa. Apvo nge, utsife na hamu na huzuni, hasibabu ya mndru ukana hahurantsi. Hau hasibabu ya ukana mndru ikao ngwandzo ya hurantsi. Hau hasibabu ya ukana mndru ngwandzo ya hureme koshi, ngwandzo ya hutowa harumwa uhayati wahahe. Utsife na hamu na huzuni, ba kutsudjuwa ye kheri ihulinda husoni yo. Kutsudjuwa ye surprise Mnyezi Mungu ya uhetsiza husoni yo. Kutsudjuwa zadjo kazi udjiriya, eke mndru hado ka harumwa uhayati wahaho. Kutsudjuwa ajali hindrini yadjo ka ihuhundru, yeke mndru ola hudo ka pvwadzima ndawe naye. Yapvo, amini ukana, haina izo ye mfumi wangu yadjo unitsauliya, izo nde zilo na mwafaka pvwami dju. Haina izo ye mfumi wangu yadjo unitsauliya, izo nde zilo na kheri pvwami dju. Baisha, ye dhwahiri, ngono ka shari, ye dhwahiri, ngono kana zintsi ndjema, sha amini Mungu kana, haina izo Mnyezi Mungu yadjo hutsauliya, izo nde zilo na kheri pvwawe dju, apvo nge ye confiance yahaho naye, na ikaye nyindji, ndrondrondro kabisa. Sha, utsife na hamu na huzuni, hasibabu ya mndru itsoka uyontsi ya ukana, ngwandzo ya roho harumwa uhayati wahaho. Utsindje mbahu ramperampeta, hasibabu ya mndru ikao, ngwandzo yende zahe. Ukana, kuna kaushinda uzingare mndru ha nvu, yabakisha harumwa uhayati wahaho, eka katsutsaha. Kuna kaushinda umridzise ha nvu, yabakishe yapvo, eka kutsutsaha. Kuna kaushinda umrise ha nvu, yabakishe yapvo, ekaya katsutsaha. Wewe pvaho, nde heli kadhalika. Kapvatsi mndru yadjo shinda zingare mndru ha nvu, yabakishe, eka mndru katsutsaha ze ndrongo zila. Apvo nge, zinu pvanu mada pvanu, kapvwatsutsaha ndrongo za udo resana nvu. Kapvwatsutsaha ndrongo za udo rendzana nvu, za udo zingarana ha nvu, kana ndze, kana hadja nami, nipvirilie, nambe makalima mahama, nifendjo, nifendjo. La, izo kazirendwa kwezi mtukufu. Izo kazirendwa. Yezo djoka udja pvo kutsi mahaba. Yao mare marahafu. Yao mare marahafu. Hata ka umwenda bolo ya satima, ndzo amini kate roho yaho idjo vibre. Zina zila razamba, hali zika udja automatiquement, zabari, zika uroha harumwa le djaufu la mola hahe. Apvaha eka ngwandzo mzingare ha nvu, mse forcer, zo ye dhwahiri, zo ngazidjo ka ulawa, hanywa nyima. Mwambiye ukana ngami tayari nihuperde ndrondrondro kabisa harumwa uhayati wangu. Na ngami tayari udje unimanke ndrondrondro kabisa harumwa uhayati wangu. Na ngami tayari nihukanseli harumwa uhayati wangu. Ngami tayari nihutowe harumwa uhayati wangu. Ngami tayari nihurende besheleya, mémoire, mndru ya paro pvira harumwa uhayati wangu, mndru ya pvira ndziya. Sha ntsi tayari wa ukana niperde nafsi moya hangu, ye mna roho wahangu, ne ili nihundre, asha, mi tsi mdjinga ntsi daba. Ntsi tayari wa ukana niperde roho yahangu, ili nihundre. Apvo nge, haina yandjiya harumwa roho yahangu, bienvenue. Haina banguro harumwa roho yahangu, mille bienvenue. Sha ntsina uhuru nkapvwa harumwa roho yahangu neze sentiments zahangu, zido ntorture. Zinu kazidjanihundra wa meke. Wala ka mi tsi wa kume, wala wa shenda, wala wa djana. Umuhimu, ngamdjiamini ukana ndjahudhulumu, ndjahurenda nayi, wala ndjahupva sheo, wala ndjarenga aibu zaho na ziraho pvondze, sha wewe nde wabadiliha, Warendeha mdrwadjina hosoni mwami, wandzao ndje nihuzingare ha nvu ili unandze, nihuzingare ha nvu ili ukene haja nami, nihuzingare ha nvu ili univirilie. Na izo kazina kahumkinishiha harumwa uhayati wahangu apvo nge haina ndji harumwa emna roho wahangu, bienvenue, haina ya roha, mille bienvenue, wo hapviri harumwa ematso yahangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.